Ingwara yo mu kigo ni ingwara iri kw'isi yose. Hano mu Burundi ikaba yashizwe ahabona mu mwaka w'2003. Iyo ngwara itesha agateka abayigwaye kubera kutamenya n'ibindi. Muganga Anani Ndacayisaba arongoye umugambi w'igihugu ujejwe irondoka rijanye n'amagara meza, aratubwira iyo ndwara ico ivako n'abo ikunda gufata. Indwara yo mu kigo hari indwara ituma umwanda muto canke mukuru bihusha inzira vyahora bicamwo, bigaca mu bwami bw'umukenyezi, bigatuma aho ahagaze iyo myanda iguma yisesa kandi ntashobore kwifata. Iyo ndwara ikunda gushikira abavyeyi bibarutse bigoranye, na cane cane abibarukira muhira, abavyeyi badapimisha imbanyi, abavyeyi bateba kugwahi, abigeme canke abakenyezi bibaruka batarakwiza imyaka 18 y'amavuka canke bibarutse ubwa mbere, abakenyezi bibaruka bamaze kurenza imyaka 35, abakenyezi bavyara intahekana canke batwara inda z'urutavanako. Biciye mu kigo c'igihugu Urumuri kiri mu ntara ya Gitega cagenewe gufasha abakenyezi bafise iyo ngwara kuva mu mwaka w'2010, abakenyezi bagera ku 3248 baravuwe iyo ngwara barakira, ari nayo mpamvu uwo muganga ahamagarira uwo wese yokumva ibimenyetso kwihutira kwa muganga, ndetse no mu kibano agashigikirwa. Umukenyezi wese yumva afise ikimenyetso, aguma ashaka kuja ku mwanda mukuru, canke umwanda mukuru ukazanana n'umwanda muto, canke yoba afise ibimenyetso bishaka gusa nk'ivyo, nuko yokwitura ivuriro rimwegereye, ntiyikumire, ntagume muhira, ntavuge ngo afise akamoto katameze neza, ntavuge ngo abantu baramutwenga ngo baza kumenya ngo ko afise iyo ngwara. Oya, ntihagire uwinyegeza, bose nibaze bapimwe, uwufise iyo ngwara avugwe kandi azokira. Mu rugo uca usanga atanguye kugira ibibazo, umugabo akamuheba canke akamuharika. Rero ico novuga nuko abagabo boshigikira abakenyezi babo, naho yoba afise ico kibazo amushigikire, mbere amutabarize kwa muganga, amuherekeze kwa muganga, hanyuma avugwe akire, ibintu bisubire kugenda neza. Kuva kw'igenekerezo rya 12 Ruheshi uno mwaka, abaganga banonosoye ivy'iyo ngwara bazoba bari ku bitaro bitandukanye vyo mu ntara zigize igihugu cose kugira bafashe abakenyezi bafise iyo ngwara, ndetse bazoce banabavura ku buntu.